nturi na gendo tokogokera ase county yetu ya Kisii otorudo gukumia ng'omorai konya twegenete ore a position yanene ase county government ya Kisii oromo David Governor ngari tukoria igoro na bekeretwe omuswada bwoko morusi obisi ona into estwekaransete ase twarenge gende gya tutundira bongo kubotuko bogima ona twaranga goika twika totebia Gusii ng'anturi no moko atol no mugabana we county ya Kisii abai gabana twate yes otota ete korwa ultimatum ojia so mugabana nge egente kegenderete omuroberio no ibo mugabana abangete korusi Monda arari obisi na into n'abanyari bari ntogo egesongo totanga we cannot pile our heads in the sands torigerere tyo manyari bari oito ekaro Monda korusi obisi oino manyari bari okoranga okuna totaite komotebia sama skania manene ekerare kuri gichukura ayatari arato tebete nekerare kuri gichukura barengamo no mukungu no musacha bakonyoma bono ngayegete onya magosa abete na toete chombe guchari ende kerare konyoma Monda ochire twagambire twasinyanire ende tumwira ni chombe cha ya mako mase especially bari bachori igotore no gukumio konene asomo MCA we ward ya Ichuni anina boko iburu umwana okagete moyare ani obongo busare ere yare kobere nera abantu babekirete emotion yo kumurusha obisi mbuyare koyo nakia kora marika gateba se getabu kia Matayo isana ere ibungo 12 ngakerio ganetio korerwe na aya korera aba etware kumusabera nganyasa mokonye arora asagwerete achakiro agenda gwitire emotion yeyo egero bogima bakorenga ogende lakini onye tari ko gwitire emotion yeyo na Ichuni tago tacha seri tara yesu osenga kitwate je na buli nkorokwa na bo mo MCA ward ya Ichuni we are the pioneers into bono twarentereirwe amang'ana yakogera twachaga atari amang'ana amaya ara amang'ana yo gukumia ngakumbe umuromino nero gukorwa bali toko gende Biblia nga Judas bono nero uyu omonto okorukwe mbande omonto omubegete titi akamoe ticket yoko bomo MCA no uyo okoruku deputy governor Monda nero umuligete ticket akamoe ticket Nairobi akagamanya gocha gutina kubuli chikura abantu tukamutugeka akaira chikura bono kumbe giyotire bono igiki abambukire omonto bakola umukoruku Monda role kiaire ne governor aferi gokora is given nothing, is just there, you know, like a flower girl ata iri responsibility chinda gokora bono banse kominyoka gotongaina nga governor tigabare korwa se asamangana aya yani bagwe kora nga ntoro chinga nero behind it bono nga tigera bare nga tutigere tokorega gasiye bokora busa ntomanyete you know when these dogs you know chikonya gukugande ga chimanya so manyene chisese chiasale so we know the owners of these dogs parking here and there. Iwonte itegotebia abantu baminto ba Kisii county mwararire chisegi chinyinge chiabeire county ye asomo gavana oyoro akaraire gari dagoret gesaru ororo segite yo yanya kororokana gesacha Kisii county chisegi chiarokanire chiko bachinyinge na segi jinjiri ko bangase ngenjo chire chisegi bosaigo ne chimbwatereri abwate asengenje gasi yae amusinyire igachaga tebangoro sire birasi 128 ebibitayo agachaga tebo bekire chipara bakora bibara bya makori bakachibicha bateyambache bachake bira gitambi kore tiki mbiyo ochiro otebire binte byonsi pia tebire bono ikereiro mo deputy ngasengenjo awe associate ne CS yeito macho moisone gabange tabamura bagocha kuogera the only CS tubwate ku Kisii omugaka macho na simba no mwana omacho to kwanda kuogerera mo CS gese kukeriare gokora igaenda gari bogiranga geita agachaka gotebo ituru
kera kora mangana yu ababasi bakagenda mbaka bagatinde ko soro na intubu na abanyari bari igonta ete komata yu mo governor that as from next week eto bwata maandamano manene nyari bari na Kisii county engema echogo te korusi kunyari bari until omswado oli mwabegete orusiri ugari assembly tali moiga abantu bami oyo tali mondo okorwanigu no munyari bari okorwanigu esababu ngoteba igo omo governor nabangera omwana oito donya toto oiboire nyari bari agasoka bonchari agaituga aribo machoge egari yae gatwa magana aye konye korumuya inkige kogera kanya mwachore tumura abantu korwe senator momoima ogotigire omo women rep ogotigire wachire wasabiri deputy yani ge minute gotanga abantu abonse epie barababe nayo orumuya then rori turagotigire governor county eyo maybe onyera no mongino nero morai wane togotigire ogende buno tagete gokora lakini intubu nabanyari bari nani nabasabira aba MCA bari baito bakobwatisia especially omweshimiwa Oichuni ward nonye no mweshimiwa ono ibeno tafadhali kwanyegente kemogokora chiwodi echichino timogotacha ni intutorobo n'abana inchi bakandire omugabana nero omaete buya kabisa naende tigawanza go pretend ekaromoroche gente sige guchia nganko bugomo guchia muchake nga gabana tamaiti injera terie gabana ye county etamanye ene affair more particularly amangana ya impeachment nge gabana te komanya bono nkoburi umwana oito gose our sister ogorugudonyo romo women rep despite the fact ngambo nchari ya Nyamira no munyari bari atikarite koba ngaye wansire korwani munyari bari kwarwani ridonya romo women rep kwarwani rimachogu ore CS oro munyari bari kwamanyire gocha oyo korwani machogu ya oyo korwani Monda pone tokumetwa ka Monda mondo mugako mwororo mondo murizwe kanisa mondo bwate experience ya civil service mondo abeiro muchumbe mondo abeire ibintu ebinge ntwanya ko igusaka ya Monda onye togo kore gasinere ngora akore nere nigo toichane tebuna bangina ande ketu atumeto umwana itorio Gusiiyo chagochia obisi yenene ya bosongo nigo twagogete nga twatumire umusae ogocha gotokorera egasi ntune egasi twagotomete elindo atoroseri chipara orare chinsoke sichiatigare torosie igore twichane tegete konyarangana koimokire gochikorwania omogakoria omonene na intu twae twobisi otoretera amagenderera amaya nyari bari